Pozdravljeni v nove lekciji. Učili se bomo pesem Minili sta že leti dve. Začnemo igrati not. Ven. Not. Not. Ven. Križni. Refren. Palec. Kazalec. Palec. Kazalec. Ven. Ven. Na 3. Palec prestavljamo en prijem gor v tretjo vrsto. Še enkrat pokažem. No,
palce. Nastavek. Nato igramo ven, pazimo, da sta med kazalcem in sredincem dva gumba prosta. Prva vrsta, križni, not, križni not, ven, menjamo palec za kazalec, igramo ven, ponovno palec, sredinec, To je bilo za to lekcijo vse. Želim vam veliko lepih preigranih trenutkov s harmoniko.